9:30 par hoi kena ase de. Etu para manu khan eman nai. Saman yate loi lobo de. Pani bi lobi. Tuita loi lobi na. Te bakery bi lobo de. Kati ne. Ang bi log kuribole ase. Mane? Lobi. Okay, yate para bakery para olop saman khan uthabo. Okay, to bakery para olop saman loi jabole ase ami. Kineka ase dukan to? 50 na? Aro etu ekta enika enika alag alag bandibi de. Acha. Abang, apnar dusra ki lobo? Acha. Alag alag dalibi de. Maika anila. La. Acha. 50, 50. Etu bread tu kiman ase? 40 na? Acha. Etu alag alag khali be. Oh. Aji atan ko nini sa ami. Hino ta lai ami, eko bang ba bhai bang ami. La ai dai. Kiman ase? Etu alag alag de. Ha? Enika alag alag khali. Etu ki ase? Pani ase? 180. 400 ase to? Okay, finally, etia olai jaise de. Aha, rasta bia ase de. Laga nai, nai to. Nai to. Ekta bag dali na thakisile, etu bhangi jaise. Mon tu petrol pump tu tinta hoise de. Etia etu tu ami first time hali ase. Etu tu Aboi te ja laga, Wangkha College te ja laga rasta. Etu junction tek te ase de, etu petrol pump na. Way to Wangkha, way to Aboi rasta. First time ami tel dhali bole ase. To etu tel dhali lobo. Eto. Petrol. First time dhali ase de, yate. Tel to ase hoile bi, dhalibo lage. 500 ka dhalo. 500 ka. Five, five. Tel to ase. Dise. Sabo to ekbar. Dekho to, tel to bahut hai. Tel to bahut hai. ठीक है, देखते। सीधा कीजिए ना, बाइक को सीधा कीजिए। तब मालूम चलेगा। ब्रेक। हाँ, फुल होने से मालूम हो। Tel to full ase, kiman full ase, kiman nisna aro halile hobo sabo. Op, acha, ho gaya. हो जाएगा, हो जाएगा। कितना होगा? 3 लीटर हो गया ना? 350. बस हो गया। Tel to anytime full hali rakhibo lage. Thikna nai to na. 350 jaise de. बहुत खाता है तेल। है, बहुत खाता है, बहुत ज़्यादा खाता है। हैं? बहुत ज़्यादा खाता है। 350 ना, कितना हो गया? 350। 350 na? Okay. BUC to ami chetera kuri di ase de, etu first time. Hoile moi full tank dhalibo koisile, hoile bi ki kobo, already full hoi jaise, 350 para full hoi jaise. वो काम बहुत कुछ हो गया। Chalo, chalo. Okay. Etu kunuba khan najana khan thakile toh koi di ase, etu Aboi way to Wangkha College, way to Aboi rasta junction te ase etu. Rasta tu ase hoile bi. Etia tu map nai, tel bi full kuri dise. Etia tu bolai bolai thakibo. Hoile bi rasta tu na nokos. Aya, das tu aji bi suru suru das khabole. Das khabole suru. Aha. Aya, brake tu eman bishi. Ayo, ayo. Ki hua tu brake tu? Mara. Etu mota maiki buhi kena berabole jaga nohoi etu. Na? Dikdar ase. Aya, mara, ai. Hoile bi, rasta te, etu rasta te gari khan toh ase de. Ki bisa kobo? Rasta te gari khan toh ase de. Sabi de, ekta gari ahile tinta gari jungle te jabo lola. Rasta toh moja ase de, etu jaga. Khali town bitor la bia ase. Town bitor la toh pakka rasta bia ase. Aboi rasta bi bia nohoi. Longwa aro Aboi rasta bia nohoi. Dekhai dibo apni khan ke khuli kena. Are, kuntu? Etu? Rasta duita ase toh. Moi bi Mon town te bohi kena rasta tak najani toh. Aji tu na apni khan ke etu rasta khuli kena dekhai dibo dei. Final game. Moja hai, moja hai rasta. Eneka rasta te bera para bike bi gusi paro kot jabo. Hoile bi na gari toh ase de. Etu rasta te bi. Welcome to Chi Village. Ai, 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 sabi toh bike te hilai nili sabi toh. Moja hai. Aru kunuba khan rasta bhal ase koile bishi speed para uri kena ahibo de. Risk bi risk ase. Rasta bi bhal bi nohobo lage, bhal bi hobo lage. Rasta bishi bhal hoile bi moikhan toh mamuli speed hobole nohoi. 4 kilometer. Mon town te eneka rasta rakhi dile toh khotom. 20 speed te berai thaka toh 90 full speed. Ki hobo toh? Motorcycle eman bhoi naki? Camera lagai thaka para bhoi hoi ase naki? Ekdum jungle te jai ase, lock kurise aro. Aya, etu toh Totok Chingyu laga kheti ase na, etu pura kheti ase etu toh. Moja etu. Dhan toh baki ase toh. Last year laga election time laga yaad ahibo, bhai, moi duijun toh same eneka etu rasta te ja toh. Angphang te ja time te bhai, moi duijun bike para same moi duijun ja toh. Pani girise na morning morning te. Bichi se etu jaga para bishi yaad ahe etia. Etu jaga para pani gira toh moi duijun toh ki nokore. Hoise, last kheti ekta thakise, yate rukhi thakise. Thanda hoa kobo na, etu ki giri ase? Snake jai ase naki? Tai khan ke uthi pura de. Ek bar. Ele, ele, yue. Lam mai cha. Oh, thank you. Ai, iman thanda jaga te, junction. Chalo. Jaiga. Etu junction te tu ase de, tai khan la. Chalo. Rasta to kineka pabo? Etia to Chingkho to nami bole ase de. Rasta dekhai dibo de. Khuli kena dekhai dibo. To Chingkho la rasta bi kineka ase? Etu bosti tu Totok Chingkho tu town MLA la bosti ase nohoi? Town MLA la bosti ase nohoi etu? Hoi na? Moi sai rasta tu bhal hobo lage. Than lobole ase de, than lobole ase. Rasta tu biya nohoi. Jacket thik chari dise, iman thanda. Hoi, fresh, fresh ase. Thanda ase to, sabi. AC tu pon nishina na? Ja. Oi to, rasta to landslide hua jaga jaga bi ase rasta to, olop slip hobo nishina ase. Din biya hole to na? Hoi, din biya hole to bi jabo, ja to. Hoi. Jabo etu jaga. Ye hai to asli mal. Samnap ong dei bu. Finally, punchi jaise de Totok Chingkho. Etu church yate ase, ami etu laga opor te goise naki? Aya, Totok Chingkho bi mocha ase to. Totok Chingkho te thik punchi kena ase. Etia ami rest kuribole jaga toh etia toh etu osor te ase. Ami aha para bhat khan banai kena ase koise. Etia bhat khan khabo ena kurina etu bosti khan toh enaka explore kuribo. Totok Chingkho laga ang ke bi log kuribole ase de. Rasta toh eman bia toh dusra bosti nisina eman bia ase toh nai. Rasta toh bishi bhal. Bhal hi kobi, tin bhal hoise koile toh. Bishi bhal hoile bi duita tinta jaga toh olop slip jaga enika ase. Oi, oi, oi. Salam. To brother khan ke log kurise ami te. Etia aha. Oh, etia ahise. Ami yate bimar manu ase koise. Hoi. Dikhise na? Bishi things dia ase. Oh, etu karne ahise moi. Etu bhabna kuri thaka ase. Oh, acha, acha. Oh. Nang pai ka ma hai mai lak sai te. Oh, acha, acha. Na, Mon ngo ma. Oh, Mon town ngo. Oh, Mon ngo hem pa ya. Nang obu ding, obu bu. Kichi a chu a Totok Chingkho ngo. Totok Chingkho. Oh, acha. Bani yong jing ba. Nang, Pato ba. Pato ba. Oh, Pato de. Oh, etu Chingkho laga to pastor ase de, moi log kura to. Bia na pabi, moi etia he tai para koa para etia he jani ase de. To, Totok Chingkho laga pastor tai ase. To, dikhi ase apni na, tai khan ke bi log kurise, bishi khushi paise, tai khan ke bi enaka log kura to. To, thik ase, etia jai kena ekilog te explore kuribo, kina hobo, bosti to aji bi moi first time dikhi ase to bosti bi. Ami tu rasta bi najane de, etu koi, etu church jaga te thik ase. Hoi, hoi. Acha, acha, thik ase, thik ase. Bosti bi kinaka ase dekhai dibo, aro morung khan nisina dekhai dibo apni khan ke. To aji te enjoy hobo.